Tu vois, on a envie de la toucher. Eh bien, Paris, c'est comme elle. La vie, c'est comme elle. Tu m'énerves avec tes certitudes médiocres. Alain! Contente-toi de cette médiocrité. Et tu retrouveras peut-être ta fantaisie que tu as tellement perdue ces temps-ci. Tu es lâche. Et faible. Et paresseux. Tu refuses les certitudes parce qu'elles te font peur. Tu fais l'apologie de l'ombre parce que le soleil te blesse les yeux. Tu es mon ami. Si tu es mon ami, tu m'aimes comme je suis. Pas autrement. Laisse-moi te regarder. Je voulais que tu m'aides à mourir. C'est tout. Promets-moi de venir bientôt à la maison. Notre vie est réglée. Tu pourras écrire. Viens t'installer demain. Dubourg, qu'est-ce que tu vas faire ce soir? Ce soir, j'écrirai quelques pages sur mes Égyptiens. Et puis je ferai l'amour avec Fanny. Je descendrai en silence comme dans un puits. Et au fond de ce puits, il y a un énorme soleil qui chauffe la terre. Alain, je travaille. Je suis patient. Viens vivre près de moi, tu verras ce que c'est que la patience. Alain, j'aime la vie. Ce que j'aime en toi, c'est cette chose irremplaçable. La vie qui est en toi. Tu n'as pas non plus un tas de jeunes filles. Ah, t'as les gros yeux. Choisis tes relations, tu fais dans les gens simples, tu revois du bourg, ce cafard de Dubourg. Et ton américaine de cauchemar, New York. Nos amis sont extraordinaires. Ils s'imaginent que le temps les change. Alors ils s'agissent bêtement. Ils font n'importe quoi. Des enfants, des affaires, des bouquins. Où ils se tuent. Où ils deviennent mystiques comme du courant. Abandonné, ruiné, entièrement ravagé, inaltérable. J'ai toujours pas. Le sommeil. Changé, travail. La peinture. Ma seule faiblesse. Seul. Ah,
tuer. L'année dernière en voiture. Avec un imbécile. I hate you for the texture and the color of your skin. I hate your whispered breath upon my neck. Merci. Je pars. Je suis venu te dire au revoir. I hate you for your love. And I hate you for your sex. Catastrophe, ma chérie, le poil nous a lâchés. C'est Ursel. Je te préviens, il est de plus en plus bavard.